Genesis bung 26. Biekbûk chu. Chu naw khawm chu biekbûk chu puonzâr sâwmin siem i ta, puonzâr chu patthlur puon, a dumpâwl le a em le a sen inlâr, a chunga cherubhai lem themthiem tak kutsuok chu i siem ding a nih. Puonzâr tin dungtieng chu tawng 20 le tawng 8 seng nîng a ta. Chun puonzâr tin khangtieng chu tawng 4 seng nîng a ta. Puonzâr po po chu intiet seng an ni ding a nih. Puonzâr pangahai chu ṭhui zawm vawng a na, chun a dang pangahai chu ṭhui zawm vawng ding a ni bawk a. Chun puonzâr pakhat sîr a thu laia kawlhnung tak sîra chun a valbahai a dumpâwlin siem i ta. Chun chuong ang bawkin zawm hninaa puonzâr puo tak sîra chun siem bawk i tih. Puonzâr pakhata chun a valbahai chu 50 siem i ta. Chun a zawm hninaa puonzâr sîra chun a valbahai chu 50 siem bawk i tih. A valbahai chu an inzawm seng ding a nih. Chun rângkachakin puonchepnahai 50 siem i ta, puonchepnahai chun puonzârhai chu chep dêng i ta. Chun biekbûk chu pakhat hung nîng a tih. Chun biekbûk chunga inkhumna dingin kêlhmul puonzârhai siem i ta. Chuongchun puonzârhai chu 11 siem i tih. Puonzâr tin dungtieng chu tawng 30 nîng a ta. Puonzâr tin khangtieng chu tawng 4 nîng a tih. Puonzâr 11-hai chu intiet seng an ni ding a nih. Chun puonzâr pangahai chu anni le anni ṭhui zawm i ta. Puonzâr parukhai chu anni le anni ṭhui zawm bawk i ta. Biekbûk tuol tienga chun puonzâr parukhai chu thlep i tih. Chun a thu hmasaa puonzâr kawlhnung tak sîra chun a valbahai 50 siem i ta. Chun a thu hninaa puonzâr a kawlhnung tak bawk sîra chun a valbahai 50 bawk siem i tih. Chun dâr senin puonchepnahai 50 siem i ta. Puonchepnahai chu a valba sûngahai chun thun i ta. Chuongchun puonzârhai chu pakhat an ni theina dingin chelmat i tih. Chun puonzârhai a chung inkhum tâwk bâk, puonzâr chenve le chu la chuong a khaithla chu biekbûk chawr tieng chun inzar a tih. Chun sîr khata tawng 1, sîr danga tawng 1 bawk, a chung inkhumna puonzârhai lienzie chuong chu biekbûk hi tieng sîr le saw tieng sîr zuk inkhum dingin zar ve veng a tih. Chun chu biekbûk chung inkhumna ding chun berâmchal vun suksenhai siem i ta. Chun chuong chun a chung inkhumna takas vunhai siem bawk i tih. Chun biekbûk thingphêkhai chu sitim thingphêkin tungin siem i ta. Thingphêk seizie chu tawng 10 nîng a ta. Chun thingphêk tin khangtieng chu tawng 1 le a chenve a ni ding a nih. Chun thingphêk tina chun a rêk pahnihai a dang thunzawmna ding chu um seng a ta. Biekbûka thingphêkhai po po chu chuong ang seng chun i siem ding a nih. Chun biekbûk ding thingphêkhai chu sim tieng panga sim sawngin thingphêk, sim sawngin ti nang deu, 20 siem i ta. Chun thingphêk 20-hai hnuoia chun tangkaraw kerkuohai 40 siem i ta. Thingphêk pakhat hnuoia a rêk pahnihai ta dingin kerkuok pahni. Chun thingphêk dang hnuoia a rêk pahnihai ta dingin kerkuok pahni bawk siem i tih. Chun biekbûk sîr khing tieng hmar tieng panga chun thingphêk 20-hai le tangkaraw kerkuok 40-hai, thingphêk pakhat hnuoia kerkuok pahni, thingphêk dang hnuoia kerkuok pahni pei siem bawk i tih. Chun biekbûk chawr tieng pang thlang tieng panga chun thingphêk paruk siem i ta. Chun a chawr tieng panga biekbûk kiahai dingin thingphêk pahni siem bawk i tih. Chun a hnuoi tieng chun inthu nîng an ta, chuong ang bawk chun a chung tieng khawm a sîpa chun sûnkul pakhat, sûnkul pakhat chel khawm nîng an tih. Chu chu anni ve ve ta ding chun nîng a ta, a ki pahnihai ta ding chun nîng a tih. Chun thingphêk pariet le tangkaraw kerkuok kerkuong siem 16 nîng a ta, la zuk tiem ṭhang ka tih. Chun thingphêk pariet le tangkaraw kerkuong 16 nîng a ta, thingphêk pakhat hnuoia kerkuong pahni, thingphêk dang hnuoia kerkuong pahni pei nîng a tih. Chun sitim thing bangruohai siem i ta, biekbûk sîr khat tienga thingphêkhai ta dingin panga, biekbûk sîr khing tieng thingphêkhai ta dingin panga bawk. Chun thlang tieng pang biekbûk hnung tieng panga thingphêkhai ta dingin panga bawk siem i tih. Chun a bangruo lailung chu thingphêkhai sûnga chun a tawpa inthawka a tawp khing tieng chen fe thleng a tih. Chun thingphêkhai chu rângkachak thunna ding chun rângkachak suonkuolhai siem bawk i tih. Chun bangruohai khawm chu rângkachakin inluon khum i tih. Chun biekbûk chu tlânga inhmutir i ni ang dân peiin indin ding a nih. Chun puonzâr a dumpâwl le a êm le a sen inlâr le patthlur puonin i siem ding a na, a chunga cherubhai lem themthiem tak kutsuok chu i siem ding a nih. Chun rângkachaka inluon khum tangkaraw kerkuonghaia inṭhut sitim ban palihaia chun khai la, a kuoi kiemhai chu rângkachak a ni ding a nih. Chun puonzâr chu puonchepnahaiin khai i ta, puonzâr sûng tieng chu thuthlung bâwm chu hung lâng i ta. Chuongchun puonzâr chu hmun thienghlim le hmun thienghlim tak chu ṭhe pêk a ti che. Chun hmun thienghlim taka chun zangaina ṭhungpha chu thuthlung bâwm chunga chun sieng i ta. Chun puonzâr pua chun dawkân chu sieng i ta, dawkân chung zâwna chun biekbûk sîr sim tieng panga sathau khâwnvar siena chu sie la, dawkân chu hmar tieng panga i sie bawk ding a nih. Chun biekbûk kawtkhâr ding chu puonzâr patthlur puon a dumpâwl le a êm le a sen inlâr puon ṭhuoitu ṭhui chu i siem ding a nih. Chun puonzâr ta ding chun sitim ban pangahai siem la, rângkachak inluon khum rawh. An kuoi kiemhai chu rângkachak a ni ding a na, dâr sen kerkuok panga i sut pêk bawk ding a nih. Exodus bung 27. Rawhmang inthawina maichâm. Chun sitim thing maichâm tawng 5-a sei, tawng 5-a lien i siem ding a na, chun maichâm chu kil li nei a ni ding a nih. An sâng tieng khawm tawng 3 a ni ding a nih. Chun a kil palihai chunga chun kihai i siem ding a na, chun kihai chu ama le chun zawm khat an ni ding a nih. Dâr senin inluon khum bawk ding a nih. Chun a vut dawna dingin thlenghai siem i ta, a haifienhai, a chawtawlhai le a kuoi kiemhai le a vut luhai siem bawk i ta, a bûr le bêlhai po po chu dâr sena siem an ni ding a nih. Chun chutaka ding chun dâr senin phân thuk siem i ta, chun a lên chunga a kil palihai chu dâr sen suonkuolhai pali siem i tih. Chun lên chu maichâm chenvea insâng a tlung theina dingin maichâm rei vêl po poa tla lût chun lên chu sieng i tih. Chun maichâm ta ding chun zâwnfunghai, sitim thing zâwnfunghai siem i ta, dâr senin inluon khum i tih. Chun zâwnfunghai chu chutaka suonkuolhai sûng chu rawl ding a na, hang zâwn zâwngin zâwnfunghai chu maichâm sîr hniahai chun um an tih. Thingphêkhaiin a kawrawngin i siem ding a nih. Tlânga inhmutir i ni ang tak khan an siem ding a nih. Biekbûk tuol lai. Chun biekbûk tuol lai chu i siem ding a na, sim tieng pang sim sawnga tuol lai ta dinga puonzâr chu puonbat thlur puon, sîr khat ta dinga tawng 100 a ni ding a nih. Banhai chu 20 le dâr sen kerkuok 20 nîng an ta, ban kuoi kiemhai le a tuom mawinahai tangkaraw an ni ding a nih. Chun chuong ang bawk chun sim tieng pang tlân suok chu puonzârhai tawng 100 le ban 20-hai le dâr sen kerkuok 20-hai chu an um ding a nih. Chun ban kuoi kiemhai le a tuom mawinahai chu tangkaraw a ni ding a nih. Chun thlang tieng panga a tuol kawttluonin puonzârhai tawng 50 nîng a ta, ban 20 le kerkuok 10 bawk le. Chun a sak tieng, khaw sak tieng panga a tuol lai lienzie chu tawng 50 ning a ta, kawt sir khata puonzarhai chu tawng 10 le tawng 5 ning a ta, a banhai pathum le kerkuokhai pathum le. Chun a sir khing tieng ding chu puonzarhai tawng 10 le tawng 5 ning a ta, a banhai pathum le a kerkuokhai pathum le. Chun a tuolhai kawta ding chun puonzar tawng 20, a dumpawl le a em le a sen inlar, pathlur puon kut thiem takin a ṭhui ding, a ṭhui chu a ni ding a nih. A banhai pali le a kerkuokhai pali le a tuol lai sir vel po poa a banhai po po chu tangkaruoa hmawr tuom mawi seng ding a na, a kuoi kimhai tangkaruo, a kerkuokhai dar sen an ni bawk ding a nih. Chun a tuol lai chun a dung tieng tawng 100 a ni ding a na. Chun a khang tieng chu khalai khawm tawng 50 seng ni bawk a tih. A pathlur puon chu an sang tieng tawng 5 le an kerkuokhai chu dar sen a ni ding a nih. Chutaka biekbuk rawngbawlnaa po po, hmangruohai po po le a kilnahai po po le a tuol lai inhunnaa a kilna po po chu dar sen a ni vawng ding a nih. Khawnvar enkawl dan. Chun Israel thlahai chun khawnvar chu a chawk zingna dingin meivar dingin olive hriek hlir hlak i kuoma hung la dingin thu pêng i ta. Mipui inkhawmna biekbuka thuthlung bawm hmaa puonzar pua chun Aron le a naupasal chun Lalpa hmaa chun zan tienga inthawka zingkar chen chun enkawl an ta. Israel thlahai aiin an thlahai chenin kumkhuoin an ta ning a tih. Thiempuhai thuomhnaw. Exodus bung 24. Chun in unaupa Aron hi Israel thlahai laia inthawka ama le a naupasalhai hi thiempu rawng ka hmaa an bawl theina dingin i kuoma la hran la. Aron le Aron naupasalhai Nadab le Abihu le Eleazar le Ithamar hai hi la hran rawh. Chun a naupa Aron ta dingin mawina ding le ropuina dingin silfen inthieng siem pek i ta. Chun mi lungrila varna nei, varna thlaraua ka suksiphai po po chu thlarau rawng ka kuoma a bawl theina dinga ama inhlan thieng khawpa Aron silfenhai chu an siem theina dingin i hril ding a nih. Chun hienghai hi silfen an siem dinghai chu a nih. Awmphaw le zakuo sing le zakuo ful le zakuo chung ṭhui mawi, lukhum le kawngkhi hi. Chun i naupa Aron le naupasalhai chu thiempu sina ka kuoma rawng an bawl theina dingin silfen inthienghai siem pek an tih. Chun rangkachak le a dumpawl le a em le a sen inlar puon zaiin hmi hmang an tih. Chun rangkachak le a dumpawl le a em le a sen inlar le thlur puon kut themthiem takin a siem angin zakuo sing chu siem an ta, an zawm khawm theina dingin a liengko phek pahni a hmawr hnia inzawm a nei ding a nih. Chun zakuo sing chunga a khitna ṭhui mawi chu ama ang taka siem zawm khat a ni ding a na, rangkachak le a dumpawl, a em le sen inlar le puon thlura siem a ni bawk ding a nih. Chun berul lung pahni lang i ta, Israel thlahai hming chu an chunga chun ker i tih. An hming paruk chu lung pakhat chunga chun ker i ta, an piengzie indawt ang peiin hming dang parukhai chu lung danga chun ker bawk i tih. Lungkertu sinthawin hming namna kerhai angin Israel thlahai hming ang peiin lung pahni chu ker i ta, rangkachak kerkuokhai thun dingin siem i tih. Chun Israel thlahai ta dinga hriet zingna lunghai dingin chu lung pahnihai chu thiempu zakuo sing liengko phekahai chun sing i ta. Chuongchun Aron chun hriet zingna dingin a liengko pahni chunga chun an hminghai chu Lalpa hmaa chun put zing a tih. Chun rangkachak kerkuokhai siem i ta, rangkachak inthieng khaidiet pahni le parṭhi hrui siem ang takin siem i tih. Chun parṭhi hrui khaidiethai chu kerkuokahai chun thun i tih. Chun rorelna awmphaw siem i ta, kut thiem tak tak siem angin a awmphaw siem ang bawk khan a rangkachak, a dumpawl le a em le sen inlar le puon inhmi thlurin siem i tih. Kil li nei a thu a ni ding a na, dung tieng khap khat, a khang tieng khap khat bawk a ni ding a nih. Chun a sunga chun lungphun chihai tlar liin lunghai chu phum i ta. A tlar hmasa tak chu sardion le topaz le carbuncle lung tlar ning a ta. Chun a tlar hnina chun emerald le sapphire le sardonyx lung ning an ta. A tlar thumna chu amber le agate le amethyst lung nîng a ta, a palina chu beryl le onyx le jasper lung nîng a ta, an phumna hmuna chun rangkachaka tum khawm seng ni bawk an tih. Chun lunghai chu Israel thlahai hming ang peiin 12 an hming indawt ang peiin an ni ding a na, hming namna kerhai angin a reng chun a hming chung chu chuong ang pei Israel hnam 12-hai ta ding chun nîng a tih. Chun awmphaw chunga chun khaidit hrul, rangkachak inthieng parṭhi hruihai chu siem i tih. Chun awmphaw chunga chun rangkachak sûnkulhai pahni siem i ta, chun sûnkul pahnihai chu awmphaw hmawr pahnihaia chun inbûk i tih. Chun rangkachak parṭhi hrui khaidit pahnihai chu awmphaw hmawra sûnkul pahnihaia chun inbûk i tih. Chun parṭhi hrui khaidit hmawr pahnihai chu kerkuk pahnihaia chun thun i ta, zakawsîng liengko phekhai hma tieng panga chun bel i tih. Chun rangkachak sûnkul pahni siem i ta, zakawsîng dep tieng pang sûng tlang sir chunga awmphaw hmawr pahnihaia chun bel i tih. Chun rangkachak sûnkul pahni bawk siem i ta, zakawsîng liengko phek pahnihai hnuoi tieng pang, a hma tieng pang a thlepin thuna hnuoi, zakawsîng hrui thiem taka inbûkna chung taka khan inbûk i ta. Chun awmphaw chu zakawsînga an bûk detna dingin le zakawsîng hrui mak taka ta chunga chun a um theina dingin awmphaw chu a sûnkulhai le zakawsîng sûnkulhai chu puon dumpawlin khit det an tih. Chun Aron chun Lalpa hmaa hriet zingna dingin hmun thienghlima a fe po leh a lung chunga rorelna awmphawa chun Israel thlahai hming chu ienglai khawmin phur zing a tih. Chun rorelna awmphawa chun Urim le Thummim inbûk i ta, Lalpa hmaa a fe laiin Aron lung chung taka chun an um ding a nih. Chutaka chun Aron chu Israel thlahai rorel pekna chu Lalpa hmaa a lung chunga chun a phur zing zing ding a nih. Chun chu zakawfuol chu a dumpawl vawngin i siem ding a nih. Chun a hmawr a lai zawna a lu awng a um ding a na, a lu awng vel po poa chun a siet nawna dingin indona phaw zakaw angin a khupna hrui a ta ta a um ding a nih. Chun a tlang hmawrahai chun theibufai dumpawl a em le sen inlarin a hmawr tlang vel po poa chun i siem ding a nih. An kara chun rangkachak telnenghai siem bawk i ta, zakawfuol hmawr tlang vel po po chun rangkachak telneng, theibufai rangkachak telneng le theibufai ang inkar thlakin a um ding a nih. Aronin rawng a bawl pha chun chuong ang chun inthuom a ta, chu ri chu Lalpa hmaa hmun thienghlima a fe lai le a hung suok lai chun a thi nawna dingin hriet ni hlak a tih. Chun rangkachak inthieng phek siem i ta, a chunga chun hming namna kerhai angin Lalpa kuoma thienghlimna ti hi ker i tih. Chun puon phek dumpawla bel i ta, lukawm chunga chun a um ding a na, lukawm hma zawn tak chunga chun a um ding a nih. Chun Aron chalbawk chunga chun a um ding a na, Aron chu Israel thlahaiin an thilpek inthienghai po poa an hmang dinghai thil inthieng suolna chu phur a tih. Lalpa hmaa pawm an ni theina dingin a chala chun a um ding a nih. Chun aiumril puon ze neiin kawr chung khawng i ta, aiumril puon bawk lukawmin siem i ta, chun kawngkhie puon ṭhuoimawi takin siem bawk i tih. Chun Aron naupasalhai ta dingin mawina le ropuina dingin zakaw chunghai siem i ta, an ta dingin kawngkhiehai siem i ta, lukhumhai siem pek bawk i tih. Chun i unaupa Aron le a naupasalhai chu inhaktir i ta, anni chu ka hmaa thiempu sinna rawng an bawl theina dingin hriek nal i ta, anni chu an kut suksip i ta, hung inhlan bawk i tih. Chun an saruokna tisa chu inkhum dingin kekawrhai siem pek i ta, a kawnga inthawka elpui chen tlung an tih. Chun Aron le naupasalhai chu an hak ding a na, biekbûk chun an hung lut phain amanih, hmun thienghlima rawngbawl dinga maicham an hung hnai phain amanih, suolna phura an thi nawna dingin an hak ding a nih. Ama kuoma le ama hnunga thlahai chen khawma hi hi dan ning a tih, hi hi dan ning a tih. Exodus bung 29. Aron le a naupasalhai inthienna. Chun thiempu sina ka hmaa rawngbawl dinga anni chu inhlan thieng dingin an chunga i thilthaw ding chu hi hi a nih. Bawngchal tui le bawngchal pahni, demkai lo le bei chawlṭhang lo le bei thlum chawlṭhang lo, hriek pawl le beiphek chawlṭhang lo hriek nal la, chuongchun bupui beiphit indi takin i siem ding a nih. Chun leikhawr pakhata sing i ta, chun leikhawr chu bawngchal le beramchal pahni hai le chun hung la lut rawh. Chun Aron le a naupasalhai chu biekbûk kawtkhara chun hung ṭhuoi i ta, tuiin insiltir i tih. Chun silfenhai chu lang i ta, Aron chu zakuo chung le zakuo fuol le zakuo sing le awmphaw chu inhaktir i ta, zakuo sing hrui thiem taka ta chu hren i ta, a lu chunga chun lukawm chu sing i ta, lukawm chunga chun lukum inthieng chu bel i tih. Chun innalna hriek lang i ta, a lu chunga buk i ta, ama chu nal i tih. Chun a naupasalhai chu hung ṭhuoi i ta, zakuo chunghai inhaktir i tih. Chun Aron le a naupasalhai chu kawngkhin hren i ta, lukawm inkawmtir i tih. Chun thiempu nina chu kumkhaw dana nei an tih. Chun Aron le a naupasalhai chu inhlan thieng ding a nih. Chun biekbûk tuola chun bawngchal hung ṭhuoi i ta. Chun Aron le a naupasalhai chu bawngchal lu chunga chun an kuthai innghat an tih. Chun biekbûk kawtkhara chun Lalpa hmaa bawngchal chu that i tih. Chun bawngchal thisen chu lang i ta, i kutparin maicham kihai chu nal i ta, chun a thisen dang po po chu maicham bula chun bur i tih. Chun a chuong thau po po chu lang i ta, a thin chunga a durda le a kal pahnihai le an tuomtu thau le maicham chunga chun rawng i tih. Nisienlakhawm chu bawngchal sa le a vun le a ek le bukpua chun meiin rawng i tih. Suol ta dinga thil inhlan a nih. Beramchal pakhat chu la bawk i ta, chun Aron le a naupasalhai chu beramchal lu chunga chun an kuthai innghat an tih. Chun beramchal chu that i ta, a thisen chu lang i ta, maicham chunga chun a vel, maicham chunga chun theng i tih. Chun beramchal chu at nawi i ta, a sunghai le a kehai chu sawp i ta, a sa at sa le a lu chunga chun sing i tih. Chun beramchal chu a pumin maicham chunga chun rawng i ta, Lalpa kuoma pumrawhmang thil inhlan a na, Lalpa kuoma meia thil inhlan rim inhnik a nih. Chun beram dang pahni chu lang i ta, Aron le a naupasalhai chu beramchal lu chunga chun an kuthai innghat an tih. Chun beramchal chu that i ta, a thisen chu lang i ta, Aron na kawr changtieng hmawra le a naupasal na kawr changtieng hmawra le a changtieng kutpui chunga le a changtieng kepui chunga nal i ta. Chun thisen chu maicham vel chunga po chun theng i tih. Chun maicham chunga thisen chu hriek innalna le lang i ta, Aron le a silfenhai le a naupasalhai le an silfenhai chunga chun theng i ta. Ama chu inhlan thieng ning a ta, a silfenhai le a naupasalhai le a naupasalhai silfenhai le. Chun beramchal thau khawm chu a ngum le a sung thauhai le a thin chunga a durda le a kal pahnihai le a tuomtu thauhai le a dar changtieng le la bawk i ta, inhlanna beramchal a ni si a. Chun bei tlang khat le bei hriek pawl tlang khat le bei phek pakhat Lalpa hmaa bei chawlṭhang lo leikhawra inthawk chun la bawk i ta. Aron le a naupasalhai kutahai chun a reng chun sie vawng i ta, Lalpa hmaa thena thil inhlan dingin then an tih. Chun an kuthaia inthawkin lang i ta, Lalpa hmaa rim inhnik dingin maicham chunga chun pumrawhmang thil inhlanin rawhmang i tih. Lalpa kuoma meia thil inhlan a nih. Chun Aron inhlanna beramchal awm chu lang i ta, Lalpa hmaa thena thil inhlan dingin then i tih. Chun thena thil inhlan a awm le dawmkanga thil inhlan, a dar inhlanna beramchal awm le a dar dawmkanga then chu Aron chun, Aron chan ding le a naupasalhai chan ding khawm chu inhlan i tih. Chatuona Aron le a naupasalhai ta dingin Israel thlahaia inthawkin bat ning a tih. thena thilinhlan a ni si a. Inremna thilinhlanhai chu an inthawinahai Israel thlahai remna thilinhlan ning a ta, Lalpa kuoma thilinhlanna ngei chu ning a tih. Chun Aron silfen inthienghai hnunga a naupasalhai laia a aiawtu ta dingin ning a ta, inhlanna le hriek nal nia hak dingin. Hmun thienghlima rawngbawl dinga biekbuk a hung pha, ama aia thiempu sinthaw chu silfenhai ni sari sung hak a ta. Chun inhlanna beramchal chu lang i ta, hmun thienghlima chun a sa chu suong i ta. Chun Aron le a naupasalhai chun beram sa le leikhawra bei chu biekbuk kawt bula chun fang an tih. Chun chuong thilhai intlanna siemna tahai chu anni inhlan ding le hlan thieng dingin fang an ta, nisienlakhawm anni chu an inthieng leiin chutaka chun mikhuol chu chun a fak ve ding a ni nawh. Chun inhlanna sa le bei a iengkhawm chu zingkar chena a um zing chun ama hla chu meiin rawng in tih. An thieng leiin fak a ni ding a ni nawh. Chuong ang chun Aron le a naupasalhai chunga thu ka pek po po che ang tak khin i thaw ding a na, ni sari sung chu anni chu inhlan thieng ding a nih. Chun ni tinin suol dinga thilinhlan bawngchal chu inhlan i ta. Chuongchun a ta dinga intlanna i siem lai chun maicham i sukthieng ning a ta, inhlan thieng dingin hriek i nal bawk ding a nih. Maicham ta dingin ni sari sung chu intlanna siem i ta, chun inhlan i tih. Chun maicham chu inthieng tak hung ning a ta, tukhawm maicham tawk taphawt chu mi inthieng ni tang an tih. Ni tin thilinhlanhai. Tuhin maicham chunga i thilinhlan ding chu hi hi a nih. Beramte pahni kum khat mi ve ve ni tinin inhlan zing ding a nih. Beram pakhat chu zingkar inhlan i ta, beram dang chu zantieng inhlan i tih. Chun beram pakhat le chun beiphit indi fa hmun 10-a ṭhea a hmun khata hriek chawr sa ril no thum chawkpawl le dawn mi thilinhlan dingin uoin ril no li inhlan i tih. Chun beram pakhat chu zantieng inhlan i ta, Lalpa kuoma meia thilinhlana rim inhnik dingin, chu chu dawn mi thilinhlan le zingkara fak mi thilinhlan dan angin thaw i tih. Lalpa hmaa biekbuk kawtkhara i thlahai chena dingin pumrawhmang thilinhlan chu ni zing a tih. Chutaka chun i kuoma thu hril dingin intuokpui ka ti che. Chun chutaka chun Israel thlahai chu intuokpui ka ta, biekbuk chu ka ropuinain sukthieng ning a tih. Chun biekbuk chu sukthieng ka ta, Aron le a naupasalhai khawm chu thiempu sina ka rawngbawl dingin sukthieng ka tih. Chun Israel thlahai lai chun um zing bawk ka ta, an Pathien ning ka tih. Chun anni laia ka um zing theina dinga Aigupta rama inthoka ṭhuoi suoktu Lalpa an Pathien ka nih ti hrieng an ta, Lalpa an Pathien ka ni si a. Exodus bung 30. Rim inhnik maicham. Chun a chunga rim inhnik rawna dingin maicham i siem ding a na, sitim thingin i siem ding a nih. A dung tieng chu tawng khat ning a ta, a khang tieng chu tawng khat ning a ta, chuongchun kil li nei ning a tih. Chun an sang tieng chu tawng hni ning a ta, chutaka a kihai chu ama le zawm khat an ni ding a nih. Chun a chung le a sirhai a velin a kihai le rangkachakin lun khum i ta, chun a velin rangkachak rei siem bawk i tih. Chun a kal pahnihai chunga a rei hnuoia chun rangkachak suonkul pahni siem la, a sir pahnia i siem ding a nih. Chu chu a zawnnaa zawnfunghai rawlna ding ning a tih. Chun sitim thing zawnfunghai siem i ta, rangkachakin inlun khum i tih. Chun thuthlung leikhawr chunga zangaina ṭhungpha kan tuokpuina ding che hma zawna thuthlung bawm kawla puonzar hmaa chun sieng i ta. Chun Aron chun chu chunga chun thil rim inhnik chu rawng a ta, zing tin khawnvarhai chu a chei pha raw hlak a tih. Chun Aron chun zantienga khawnvarhai an siet pha chun raw bawk a ta, in thlahai chena Lalpa hmaa rim inhnik rawk kumkhuo chu ning a tih. Chun chu chunga chun rim inhnik danglam amanih, pumrawhmang thilinhlan amanih, fak mi thilinhlan amanih inhlan ding a ni naw a, dawn mi thilinhlan khawm a chunga chun i bur bawk ding a ni nawh. Chun Aronin a kihai chunga chun kum khata vawi khatin tlanna siempek i ta, in thlahai chenin.